Hello, hello. Vawizan Thante Hmarin hla record ding a na. Studio ka um mek ta a. Studio va pan ka ta, ama khawm a lo sak ṭan ta ka ring a, ei hung lak zawm pei ding ni raw se. Recording an thaw mek. Thante fans number one khawm a char, a hla record. A hla record en dingin an hung ngat hi lai hin. Recording break lai tak hi lai hin, hi lai hin nu hausa deu a um a, ama in Coke a mi treat tawl a nih. Nguri nu hausa. Coke kan la dawn. Coke dawn sung kan lo ngaithlak ding. EFCI. Lo si tawp ro. Thank you. A fair naw e. La break. Recording break. A dit naw an la lak ṭha ding. Recording a zo thawkhat ta a. Tuhin hei ngaisin ei ti. Hei ngaisin ta ngei ti aw. Thante hung ngai ro. Hung ro, singer in a ṭha le ṭha naw hung ngai ta la. I dit dan hung hril ta la. Idol. A lo kal lo mi. Idol. Ka ding. Hung ngai ro, i hla sak. Hi la tui nam lo a na, a rawl chu mixing la thaw lo maw, mixing an la thaw naw. Rawl a ni chu raw. A thiem a nih. Hi va hi singer. A full chu. A music bo in a vocal kha te ngai ding. Ngai naw, ngai naw. A va mak de, khan a ṭha le ṭha naw i hriet ding an nawm. A vocal kha. Kan te khawm a lung a awi hmel ta khawp el. Awle, in rengin chibai, tuta kan hla record hi kan lyrics pha le ngaina taka mi lo share pek ding le mi lo view pek seng ding cheu in kan cheu a nih.